Pi diu chu. Christmas hung to lou ba khut kil cha ba lou do. Le, jet tha pi ro, makok na ho pi ro sa. Ka Meitei pa he jong ni. Akidoi lou lou ke he. Le, khut beng ko le. Hello, hello, check. Khut beng to bro. Thiam mong mong lhon na. So. Leiset hinkhoa, nikho Episode 1 kichai hin ta, episode 2 kitha pai kit diu ahi, tuni program hi. Akichai tah a sa hi peilou di dan hin. Tuhin nunga, cho chong in Pathen vahchoi la khat hin san ding. Ama han sa chai ting le, ken khat hin sang ka ting kuni ko hi jong le. Ka hung rok mei thi. Aban hin program hi pan lang in nei doi ta mi hi tham khat. Khat jini ting la khat hi hap nei di te di dan hi. Hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Hai, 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 kita gitu lah. Kutu aja sih kita udah jingla biar nanti lu mau nih satu sini ya. Hai, hai. En Krista thisan luchun van pum a hung. Thil le sipi hi poi van leng sa hi. Pakai thoina le thokitna i tahsan le. Golu ding chate i hi le ding se. Hallelujah, van mi i hiu ve. Van kho le tui le ngai ho pi i hiu ve. Hi leiset genthei a hin hol jep lou i hi. I tonsot chonna mun ding van gam nom ahi. Gam pha hoi jo ngai jing hi ding ka mau ve. Hoi tel nei hoi na nei ka ni. Gam tep gam jo ning ka thei nung chon thei lou. Imacha nei khen hi hen leng sa hi hen. Hallelujah, van mi i hiu ve. Van kho le tui le ngai ho pi ding i hiu ve. Hi leiset genthei a hin hol jep lou i hi. I tonsot chonna mun ding van gam nom ahi. Khosung lam suh a in um hoi ti jong le. I mo musit na a le ti jong le. Ei suhat pa, ei sungam pa hung hi hen lang. Van la ngai lou pi sa in si sing ko ye. Hallelujah, van mi i hiu ve. Van kho le tui le ngai ho pi ding i hiu ve. Hi leiset genthei a hin hol jep lou i hi. I tonsot chonna mun ding van gam nom ahi. Pandohna um intin tunin lutna hin. Ajo lang jong le thil chom ahin. Tua kasei nom tunin kipa um tah chu, Mangboi, LS Mangboi. Oja Pu Mangboi le aloi ho pasal hung kit in, Boijang jong kakipana thu kasei nom in. Tu chunga song i hondoh diu hi amana khat ahin, ahin ama ima jouse afel in. Hichun amasapen in Pu LS Mangboi lungset tah in dinpi ta diu. Mi housen na khat veng bou, i hon lai si bou hi atamjo ama sem ahin na, lai sa o hi. Hichun ama chunga jong i ho lei lei pon, i ho nam pumpi dingin jong manchah phatah khat ahin na ama hi. Hichun ama chunga kipa thu seiyuvin. Abanin nunga Chochong, Lhingneichong ding o. Ama hin, abanin nunga Neisi, hung ding do. Na khut beng bou. Abanin Ngainu, nungah Ngainu, Kashmir gam ti va, eiho ni sa, ama sa hi. Aban le, ka naopa Boyang hi, keini ka kinon pia ko, ka kina hon hin. Ka kina hon le, jingkah matah hung leng lut in. Ni chun ama chunga jong kipa thu i sei uvin ahi. Chikah chu kan sei nom ahin. Ajo a in lutna la sa ding, Lonpi Khunou nungah gol long ho jong hung lhung tan, amaho jeh in hung khut be pi kit u te. Lonpi Khunou nungah gol ho hung lhung tan, chule Kuljang houbung ho jong na kiginou hinam? Program a jong chu na kiging soh kei uvin lang. Tu hi nipi jong le program hi kipat vah diu ahitan. Hichun la khat, tu kikah dingin nangin na. Na dei dei hin bol jing u. Bol ding hi bei se dei. Ja. Rock ding hi bei na. Rock, rock, rock. Kyo hi sun ba ka rock mo he ye. Kubia dong ro. Yeah. Ong kidam nge ye Pakai Pathen hatchungnung, chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. Ong kidam nge ye Pakai Pathen hatchungnung, chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen nahi. Seigil na sang pen nei, hetgil na sang pen nei, miching them pen nei, hon jong, hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong, aboncha a hol doh jou lou, jou nai sai na. Pakai loupina le thilsem ho hi akidang nge ye. Na kidang nge. Na loupi nge. Kidang le loupina hi vachoi chim pon. Van le leiset pumpi, twikhang le van hamjol, ni le lha, ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai jing um hen ati le, ama louva hetcha umlou. Yeah! Van le leiset pumpi, twikhang le van hamjol, ni le lha, ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai jing um hen ati le, ama louva hetcha umlou. Seigil na sang pen nei, hetgil na sang pen nei, miching them pen nei, hon jong, hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong, aboncha a hol doh jou lou, jou nai sai lou. Pakai loupina le thilsem ho hi akidang nge ye. Na kidang nge. Na loupi nge. Na kidang le loupina hi vachoi chim pon nge. Ka kisel na songpi, ka kisol le ka hatna, leinoi tuinoi a jong lei huhhing. Huipi le tuipi song, tuipi kihot jeng song, aboncha pholam thei pa. Ka kisel na songpi, ka kisol le ka Kipah e, loupina Pathen chang tahen. Tuin ten, in lutna dinga hung kalson nai le gamla kona hung social worker hihen lang haosa upa hiteng le gamsung nungah gollhang nabonchauvin tunin kin le dong khoh tahtah um jongle hilaiya in lutna dinga hung kalson ho jouse, insung mi ho jouse thakhel in salam kahin peuvin ahi. Tusun in lutna dinga eilamkai diuvin Bible chang khat kahin sim nomin, Second Chronicle bung 6 chang 16. Hijeh chun tuhin Vo Israel Pathen, nangma kapa David nalhachapa henga naseisa chu nit jingin, hichea chu hitia hi nasei ahi: Keima angsunga Israel laltouna hung tou ding mihem hung lhasam louhel ding ahi. Nangma chapaten lamjang ajot them uva, keima danthu ajui them jing uva, chule keima angsunga nangma umchan banga alhet le thei pou le nati ahi. Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Tun kipatna la houbung la number 347 hintin, Pakai namin kija jing hen, kipatna tao ding Pu Jamngam Haokip. Tua la sa ding hi kam ding. Pathen in ana geldoh uve, tao ute. Ka kipah uve Pakai. Vannoi leiset boina hibang lah a nangman lhagao a neipuikhom uva, muntin gamtin a ka umnauva kona neihin puilut uva, tuni ni sumil hoitah tah kilhonna hilaiya Pu Khupsei le insung mite a kona hiche in nahin tundoh u. Pakai na anga sutheng thei ding nikho phat pha le phat hoi neipeuva, damna hinkho neimusah tah kilhon kipa thu seina masatah in ka thangvah nahi. Pakai ka Pathen, keimo kahiuvin ka phate ho ahin, hiche lai muna hiche kin a kikhop sungseuva nangman lhagao khat cha eikilhonpi uva, thusei dingte ho ahin, lasa dingte ho ahin, nangma hin dinpi dingin kabonchauvin Pakai nakhut a hin kilhanga, hijeh a hi eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa namin a kathum u ahi. Amen. Maicham asem ding, mipi vang chu kilut thei talou ding ahin, eihon polang a ina ngah diu. Hiche ahung kichai tah le hiche program hi ana veu le chan anoi lang item ho chu polang a hung chal lha kit ding ahin, tun Pathen. Tuna lai inpite, inlutna dinga hung kikhom ho jouse, namai u kamu jin kum thah salam kahin peuvin, chule in neite jana ka chibai kahin bol in ahi. Tunin, kipa lheh jingin kei jong program hi kisuto jeh chun kilosam kha dem kati hin, ahinla Pathen lungsetna ichang uvin, phat pha ichang uvin, hiti chun, khopi jang a jong school thah le khat eiho gam a nam kha lou, school loupi tah khat chu, kon honna chu bus, school bus jong thensona kin ho chu kahin mang uvin, tuna lai kahung kin hi, tuni hi kapen a pen a, tuni khu hi vangphatna den pen kagel in. Hichun kin Gangte insung mite ho chunga kipa thu kan seiyin, hiche kina kilap thei ding jeh in Pathen ka thangvah e. Tuhin, mipi jong itin khom le le hung boi ding jeh chun amalanga stage langa tou jouse hitoh kot bula kot hon khomna hung kinei intin, insunga taona khat kiman jou le langa hi maicham, mipi maicham, hiche muna hi chomkhat Pathen thua houlimna le jouse gom a dinga taona chu blessing of prayer chu langa hi. Pakai panlou le insung panlou a sa u hin, khopi nga Pakai panlou le khopi nga homo sa jana uva hi ve. Pianphalem jong jong in anei in, hiti chun mihemte ho hin in neilouva um kiti hi mihem hina umlou ahi. In kiti jouse hi Hebrai lekhabua chun in jouse hi mi khat in asah cheh, in hi mi khat in asah cheh jongle thil jouse sadoh pa chu Pathen ahi ati. Pathen thangvahna man, tuni nikhoa in neiten sum le pai hol van toh akonna uva, tuna hiche in hi lolhing tah in tundoh thei uva, hiche tun sunga dammo beiseina ima umlouva, tuna hi kot hon thei ding aum tah in Pa Pathen chu thangvahna um tahen. Hijeh chun tuni tolbol nisim 11, nilhah lang nidan nia hi keima Reverend Nonthang Haokip, Pastor KBC, Lampi number 21 nin, hiche in hi asunga cholna le Pakai loupina phondohna ding, lungnom le chamdel a um theina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina kahondoh ahitan ahi. Tuhin, taona man ding uva, in neipa le in nei hung kikhom in, hung kikhom in lang. Sopite ni, nangnin Pathen phattheiboh jal in hitabang in loupi tah hi leiset in khoa dinga lungmonna ding le kicholna ding, ijakai a mihem min khoa kilom tah, thil le lo, thil mantam ho veina thei dinga, nakon pang uva nasahdoh thei hi kakipapi in ahile, nangnin hiche nasah u hi Pakai loupina ding, chule asunga hi Pathen tin bolna ding, chule hiche insung hi Pathen toh kihoumanna le maicham theng semna aman ding dinga hi, naphal lou man nam? Ahile, hiche insunga hi Pakai mina thilsoh nanei u ahitan. Hijeh chun insunga hi ju ne mot chom le kinah kibouna ho, hiche ho hi umsah ponge tia hi Pakai mina nakilhandoh man nam? Kipa umin, chuti ahile, tunia kana hi, hiche in hi Pakai lungdei bolna le maicham ama toh kihoumanna ding bou ahin, thildang, ju ne mot chonna le thildang, Diabol natohna ho toh kikopna ho jouse, kikoppi louna dingin, in neipan kitepna nei bangin, keiman hiche tunin, hiche in hi Pathen chate in chenna hinam, sutdanna pa hi ma taona nung kate, taote. Thil chungnung loupi chungnung, kakingainau katonsot sopiu kikhel lou jing Pathen. Tuni nikho, Pakai nangin nikho pha, nikho loupi tah kahinkho a neimusah nauva, kahinkho a dinga kikhelna lentah, kipana lentah, thilpeh lentah nang neipeh u. Leilam phattheibohna a mihemten angaichat, atuma amu lou tampi um, hiti tobang in sahdoh hi. Hiche leibe muna achanna khojol a vang, kona vang kho che lompi khojol a hin Pakai, inpite nangin phatthei naboh jal in tobang in natung louvin, tunin nasunga hi kalut pan nauva, inneipa, inneinun tobanga nangma anga katdohna, amani jong kilhandohna, kitepna nei thei um te namin kathangvah u ahi. Hijeh chun tunia pat in Pakai, na insung hi Diabol natohna thilphalou leiset lama lhagao lam toh kikal thei ding jouse tohlouna dinga, lhenna ho dodal theina dinga nangman tha napeh a, insunga tahsa damna, lungmonna, chamna, kipana nei jing theina diu, alut apot, ahilouleh ahung valut jouse jong insunga kona hi lungmonna amudoh theina diu. Hiche lai muna hi phatthei channa hina dingin, Pakai, tuni hin nachaten thanom tah le kipah tah in lunglhaisel in che, nangma khut a kahin pedoh uvin, namin kathangvah uvin, nangma phattheibohna che insunga hin um jing tahen, nangman leiset kichai tah geiya dinga ahinkho damlai sunga dinga phattheibohna in mun hi jing hen kati uva. Eiho jouse dinga ithangvah puma Pakai Jesu mina hin katao uve. Amen. Amen. Tun, ulama chomcha Pathen jal in nanei te. Phattheibohna ithumpi diu ahin. Jacob lekhabu a chun Bible chang mun kahin simdoh ding katiu. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi, achom hideh lou, akeiya lim hung thei lou, vaho a, Pa a kona hung kumlha ji ahibouve. Athilsem ho lah a eiho hi ana masa loi khat ihi theina diuva, aman, ama lungkot tong tah thutah a chu eihin u ahi. Athilpeh pha iti hi, leiset a dinga phattheina imu ho jouse sanga chungnung jo chu Pathen in eiho eihinna pau, ama lungkot dol tah a hinkho iman thei diu, thutah a ihin theina diu ahi. Adeh in, hichun insung hi phatthei channa dingin, hiche eima Pathen a umna pa hi, tunia dinga athah tah a iphudet nom chu ahin, taona mang ute, keiman kahin seidoh chang ahin mipin Amen hin tipiu, nom jousen Amen tipiu tin. U Khupsei le insung mite, Pakaiyin phatthei naboh uhen, naching jing uhen. Pakaiyin nachung uva amaiva hin sal jing hen. Chule nangho dingin nalungset jing uhen. Pakaiyin nachungchang u hin ve jing hen lang, chutichun nangho chamna nape jing uhen. Pakaiyin insunga ngaichat jouse aneh atui don sil le chen, ijakai bulhing sen in avan houna chun nahin pe jing jing uhen. Damtheina napeu hen, haotheina napeu hen, Pathen loupina nangho kon kiphong jing tahen. Phatthei chamkim kamu nau, eingailu pen u kapau, deitah hing jing Pathen. Damlai nikhoa mihem in thilgon loupi tahtah, thilgon len tahtah anei ahin, ahinla nangma lunglhaina kigong ho bou kisubulhit ding ahi tina Bible theng a kamu uvin. Tuni nikho hin Pu Khupsei le insung miten hiche in chenna ding ahin gon nau kum ni kum thum hung lut nung ahin, insunga dammo veiset thina manna boina umlouvin, Tunin asung dim noiya cholna thei le kingahna thei dingin, an sahdohna uva insung mi kikim keiya, na maicham phunga hung dindoh thei jeh uvin namin kathangvah ahi. Nachate namaho dinga kathumpi u phattheina jouse, hiche maicham hi nangman hin geldoh peh in lang, nangin gimnamtui tah in hin sanpeh in lang, tuna kangaichat ho kaphondoh jouse hi, suhbulhitna, chule chamkimna hitheina ding le, amaho jong nangma lama dinga chamkim tah hithei uva, nangma lama dinga chamkimna uva hi leilam phattheibohna, lhagao lam vahbohna tin chang chan ding theina diu kati uva, ima jouse nakhut a kahin pehdoh uva, thangvah puma Pakai Jesu Christa mina nahen katao u ahi. Amen. Kipa me. Tutin, kinpi a kimanchah nau, phat sung chu chan chu tante. Bana hi Lonpi BYD akiti in amaho. Hello. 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 Pakai kakipah e, oh, hallelujah. Ibang na phattheibohna loupi neichan. Hoiya hung hon ham tia kavet laiyin, chunga kon a panpina bou ana hi. O chungnung Pathen, kahin vahchoi e, phatthei nahin boh nau tunin kanveu hin. Nang vahchoina o, seinan ka-oi jui. Kilom vin than kum sonin, na min ngai. Sim le mala bolin lai son jengin, pal bang kikim selin, mi khu loupi ding. Lungnom tang khu kalamui, tunin jalaiya. Lamtin te nei umpiuvin Emmanuel. O chungnung Pathen, kahin vahchoi e, phatthei nahin boh nau tunin kanveu hin. Nang vahchoina o, seinan ka-oi jui. Kilom vin than kum sonin, na min ngai. Hatchungnung Pathen, nangin kachoisang uve, tonsot tonsot in, namin loupi jing hen. Tuni kakipana Kipa um lheh jenge. Abanin nungah Chochong Lasaminthang ama ahung dingdoh ding toh kilhonin, mipin liptah in ana ngai kit u hitin, tun nungah Chochong kahin kou tan ahi. Hello. Amasapen in hitabang phat paipiu kathangvah in, Pathen vahchoi la, Pakai kakipah e ti la chu hin sa in. Kichai ta chu, thadu sem ta chu. Ding lou le. Loupina Pathen chang tahen, ka kipah e. Baume. Tuni nikho hitabang phat eipeh uva, amasan Pa Pathen thangvah in. Ka kipah behseh e. U le nao, pate ute ho, ite pite ho, u le pai, cha le naote ho. Phat man tamtah nanei soh kei uvin. Ahin, keiho in, insung ding nahin gelkhoh uvin ahile, hiche muna nang thei jal uvin jong avel in kakipana kahin phong kit e. Tuni hin thu kisei le tampi sei ding um in, ahin kasei sot lou ding ahi. Lonpite, Lonpite ahung kiti. Kapu Ngulkhup khangtah a chun ahung phan a. Abanin kapa khang ateh lang jep in aphan a. Phat chomkhat pi hi ka inchen ka khosah u hi akinom den. Ka ngaito le kidang kasa e. Amasapen in ka naovin Lunminthang pan Lonpi khonung a building kahin sa in, ka kipah dan dan chu sei ding chu kagel le tampi um e. Abana ken ka ngaito kit e. Tukum hi kum li alut ding ka insahna hi. Ahinla, tua hin abang sese, che sese hi, Kalese le Union Sasan ati, Lunminthang pan, che sese in kithopi na hile. Ka jan khai dan dan chu, seiya seiya pu nei kan kite ho. Hichun Lunminthang pa chunga jong avel vel ka kipah na hi. Kan kute ho, ka pite, ka pute ho, gol le pai ho. Pathen hi umlou ahipon ahi. Pathen um e ti hi. Hiche in kansah hi kahet ahi. Thika bol jong kahipon. Ipi ham ka view ne sangtah bol jong kahipon. Loi jong tamtah sang jong kahipon. Ka kingaito le, kati a nahi kate ho. Ahinla, kagel bang bang in katoldoh na hile, avel vel Pathen hi kathangvah kit in ahi. Miho ding vang in imacha ahipoi. Kan kute ho. Ka ngaito le, hitabanga in le lou kisaroh untin, gari khat le ni kinei intin, ti ho hi kalungthim a umlou beh ahi. Adeh deh in kapa toh um kit le, nom kasah ding ahi. Ipi jongle Pathen kiti hi sumil thei hoi ahipoi ti chu. Tuni la vel kageldoh in, kanu vangin amu kakipah e. Hichun, tuna hi tolsunga lonpi a inbul pate hon angai ding, ajah ding khat jong kaseidoh nom in. Ahin seila tang kate, amaho atam jo, en hon ti hon langa akisah lel jiuvin. Thu ngainom khat, akipanau khat, athanopnau khat kaseidoh nom e. Hilang chu kiseila tan tin. Adeh din, kapa Ngamthong jong hi, in bol tilai dangin, kanao, kacha, kadam pet a nasah doh ngai ding, na in mel kamu teitei ding ngai ding, ati. Tunin kapa jong, vai katousah ahi Pa Ngamthong hi. Chule tese ho kigol ging nge lou le koi ding ahi. Kanu Ramleng kakouvin, kavah touvin kakipah hen kahi e. Houtin lam vang hi kamu poi. Jen na jol sunga hi, ipi jongle, ikingaithem lele diu hin tin. Natoh thilbol kiti ho hi, ikidou to lele diu va jong, kahin tip kit na hiuvin. Hilang chu chen thu lou le hi. Akipah lheh jengin, tunin ngaito louvin, apa Domchan, pastor pa jong ahung lhung thei in, chule adang dang, kaute, kanaote ho jong, aphat lhom cha chan ahung thei u nahiu le, avel vel in jong kakipah in kahi. Tunia hi, adia jong, chen gam khat a program jong, card jong kithe lou ve hi. Aja pha pha, ahilou le eima khosung kiti le, u le nao dang in jaran, tin jaran a kasei ahipoi. Mi phet phet a kibol uva ahiu le, ipi chu apha kum ahi bou ve. Hilang khat a ni kigel in. Ahinla, Kouso Khulet nahin, kanu lampa nahin, Thangpu nahin, nangho thum jong thang kit uvin. Kangai tup anga, ajo in nang vai kon uvin ahile, nangho chunga jong avel kakipah in kahi e. Sei ding hi tampi um nan tin hijongle, kasei ding ho hi adang dang ho hi sei da tang katin. Kagenthei dan u le kahahsat dan ho, thu chu kageldoh le, cha khat. Athusei khat chu hung bang khai ahi. Jongle chilang chu sei da tang katin. Hiche lai chen le gile, tua themcha khat, ipi ham ti khat chu, boldoh theina, tohdoh theina, kanao toh kanei hon le. Adin kapa Thangngam chu um kit hen lang hile, natoh thilbol ho mu hen lang hile, ti chu kageldoh a kahin sei ahi. Kasei ma bangin, Pathen umlou ahipon, Pathen aume. Kei bol jou chi ahipon, kei toh jou chi ahipon. Ahilou le u khat le ni jong pang sau sau vin, akibol in ahile, tunin khu hin thilsohna kinoi, akinei thei in. Pathen thahatna jal ahi ti chu kaseidoh nom ahi bou ve. Kasei khel a um le, kingaidam uvin, kapa le chana chun ngatang kate. Patur haosapun in hiche in asah hi, keiya imacha ahipoi, aumpoi, Pathen a kon ahi ti ahoulimna achaina toh kilhonin, abanin tun Lonpi Khonung BYD a kona Pathen vahchoina la ngaitah khat ngai dingin kahin kou kit tan ahi. Program a min sunga nin koina sunga uva avelin ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin, kipa vetsahna ding le Pathen vahchoila dingin, Sanglhum a kon Job a chan ti chu Pathen vahchoina in sa ding. Hitin Pathen phattheiboh peh u hen. Kei microphone choi toh kathu le kathem jeh in kasei thei. Pathen lungsetna jal hung che tauvin koi le tina program a chun kidindoh masat diu lou le kichang le lin te katia. Lim beh kilah hen ta kahung dindoh ahin. Kasei nom na hin, kei a lang khat in neite houlim te hung kilou in tin. Chule kei a lang khat, u le nao hung kalson lang ho houlim tang hung kilou ding ahin. Sei ma bang uvin tuni hin nikho jong hoi in. Mi jong hung ui hi, ui uvin aphat jong hi hoi sel in. Ui jong i suboi pouvin. Jing tu phat ni le kin chomai kiman kit diu hitan, i hinkho uva chu, i lut ni uhi, hiche ni lut nau hi. Tunia ahi jeh chun Pathen thangvahna umin. Tunia hung kikhom a jouse bonchauva hi Reverend Pu Pakai lhacha Pu Reverend Onthang Haokip, Pastor KBC Gambih number 21. Ama senior pastor khat ahitan, Pathen lungset jal a phatcha eiho jouse in ijui uva. Tunai a kona ama nungjui hi bolphalam jin, Pathen thangvahna ama chunga jong kipa thu isei uvin. Chaina pen a heipang le, heipang nom lou khat. Hiche i program u kichai phat le, in nei tia kona, in neh khom chu i het sa uvin, helou lai hon i het diuvin vel sei utin. Hiche program copy kona i mu lou jeh chu i nom in, mipi an neh khom, mipi an kong so khom phat kiti chu ahi. Tun in neipa, in ja thu in sei ho sapu ama chu. Sei jouse chu i ngai che tauvin vel sei in khat kiti hi. In sathem tamtah kouva sum peh a, in kadei tah hin i sahpi uvin tamo dala thei pon. In sathem aminthang ho kikhom man lang, mi 10 te in kadei tah hin i sahpi uvo tin, i mo dala le i thei lou chu. Chuchun inside constructive iti diuva quality maintenance bol lungthim a lut in, kotpi jat hon dem, hoilang a sa dem, kot neo jat hon dem. Asunga washing room iti koi dem, bedroom iti um dem, common room iti um dem. Lunggel atam atam sung hin mihon sum tong kithun an sa ji. Just haosapu'n an sahna Pathen lungsetna jal in problem tamtah anei ahivangin, insah din theina leuva difficulties anei lou jeh in Pathen thangvahna um in ahi. Insah hi abangin, in loupi tah sah dingin agongin, aban jong kan akhum jong le sih in, amun jong thingphung jong hampa jong akeh den jing. Hitobang ho chu changlou dinga Pathen phaisah uva tuna aphat cha, agana ganga hitobang in hoipi hi insah lou phiu hi. Aman asei hi nama Pathen panna jal chu imin uva imu cheh u hin Pathen thangvah in um hen. Avan um pon aman asahna hin achung dan hi ijat ham khat sah be na thei dinga. Abul a kiphut u ahitan, lam khat chun achapan pat ahal lai pen a, sopiu Khupchin hiche kitun bou hi, otchan um mama. Pathen in phattheiboh jal hin, phat kitup tah in tunin, alutna ding phat in gonna u le nao, hing le kom toh hung kihoukhom kit in, tuni ma hin, in kilut nia function kiti hi. Seipei jang jong kisei tari le, ei state chunga, i district chunga, mi ahao tahtah, aching athem asang tahtah ho natohna hin, ache tam loi kihin, hijeng jongle tunia banga decorative hall ahilou le arrangement ho hi kamu khapoi ti jeng kate. Kamu kha le kamu khai kati ding ahi. Tunia tobang hi keima chena la kamu khapon, Pathen kathangvah e. Hijeh chun in neipa dingin jong, in neinu dingin jong kipa umin, mipi hon hoilang hoilang jongle khamkhama in theh tou nau. Tachu mipi tia hung ham kai te. In neiten lungset tah in, mo jouse, natong ho jouse chu ngailutna chu natoh in vetsah u ahi jeh in. Hing le kom phapha jong nei uva, u le nao tu le cha pan phapha inei u jong hi, kipa umin Pathen thangvah umin, nahon jong nahe pouve kati pon, nangho hetna chunga ken jong kahe kit e kati na ahi. Jing le, hiche kichai jongle jing le eiho chang hi um kan mi hung be kit ding ahi. Jing le program chom khat a kiman kit diu ahin. Hijeh chun tuna Pathen loupina dinga, in neipan sum tampi lutna, phat tampi lutna, lunggel tamtah lutna insah lou mu thei a um a, asunga gina thei hita ding, akibol ho jouse manchah thei hita dinga, Pakai lhacha khat in lhandoh niu nikho hi. Kipa thu hi idindoh popo ahile, lhomcha khat kisei jongle min kipa thu asei ti chu kipana kinei sona chechang chu kahin sei ahin. Tua lasa nukha ho, nungah gollhang, lonpi khonou ho kahin tilkhou kit uvin, asana sang ajeh chu tunin nungah hon uniform maintain nan bol uvin, ponve kitoh chan in same color, same style in ahung uvin. Tua jong chu nalamkai teu le member ho jouse chunga jong kipana le tilkhouna kahin nei be kit ahi. Agamla nai a. Tuni in lutna dinga hung kikhom ho jouse, Pathen in phatthei boh hen lang. Ilang lang uva, ikingailutna, igop khom uva, in neiten eiho jouse hin la kom, khomi ho ngailutna. Khomi hon in neite lungset u ingailutna u, igop khom nau function ahi jeh chun ibonchau chunga Pathen phatthei boh kit tahen. Ka kipah e. Abanin Neisi le Lasaminthang Neisi lasa ding kou kit tau tive. Hello. Pa thilpeh kanei masangin chang khat chang ni kahou nomin. Kipa um jeh jengin tuni nikho a hung kalson ho, Reverend ho jouse ahin, haosa upa ho, chule mipi ahung kikhom ho jouse, amasa in kum thah salam kahin bol soh kei uve. Hibang boi laitah a Covid jeh a mi tamtah kivilto theilou, kisuto theilou laitah a tunia Pathen in hinkho pha le phat pha damna hinkho eipeh uva. Keima jong Lolti toh kon hi kahin, kum 40 val nunga hiche lai muna kapute in thah lutna a dingdoh thei a Pathen in keima jong damna hinkho eipeh jeh in, avel vel in Pathen kahin thangvah in, chule keima kadindoh nomna chu adang jeh ahipoi, kiphatlamna le kakipa thu kasei nom jeh a chu kahung dindoh ahin. Kum 4 jeng jeng hi kapute in ahin sahna uva hin, imacha sum le pai jong kapang jou pouvin, tha le jung jong kapang jou pouvin. Hijeh a chu tuni hin kapute hin alhasam, alhinglou te ahiuve tin ina ngaithem uvin ti hi amasa a ngaidam kahin thum ahin, kipa thilpeh neocha chu kahin bol nom uvin, tuin kachapa Ngaminlen le kamounu Haikhoneng in kipa thilpeh chu hin choi hon intin, aban banin, abonin kapute ho, kapite ho jouse chu kahop nom uvin, ahinla aboncha chun kahin hop jou pouvin, kapi teni le kapu Khupsei chu hung dingdoh intin, kipah tah in hiche chu hin sanpeh uvin tin, adang ho kapeh lou ho, pute ho, pite ho jouse jong chun, hiche jouse kapeh alhing kei in nasanpeh uvin ti hi keiman phat chomcha kahin lona chu ahin, thil chu imacha ahipoi, hijongle kipah tah in hung sanpeh diu hi kahin temna ahiuve. Photo hung kikah uvin kati, keiho phat ichan chu hung hi ding te. Kipa umin. Inpi ten hitobang thil loupi itile, thinglhang gam a dinga hitobang thil loupi ahin toh lona chung uva, houbung mite hon kipapina jal a, imacha hijongle hiche belkang hi houbung mina kichin ding diuvin kahin pe uvin, hijeh chun, Pi Limba ama ngan lang hiche hi hung lah peh le phante. Kigong doh boi langa. Tuphat hin, u le nao, abon a dingin hin sei jeng katin. Kun ho tin travel ni ko le lunglen nun. Kipa thilpeh tile aman luna lu hin. Nahung man uva, nang, nahung bolpi man uva kipe pon. Kalung kangaichat uva, nahung jeh uva, keihon jong kakipah kit uva. Tuni in lut ni nikho melchih theina dinga, mi phasah khat hi ponsil khat khat beh peh ute, tin insung mi hon ahin gon chu kahin lah diu ahin. Tuna laplou sei jing a ding, tuna dinga kahin gon chang seu chu. Hung te kikou sau sau ving katin, tange, amasapen in tuna dedication minister pa Pu Reverend Honthang lungset tah in ama jong hilanga hon lang lim kilah thei sah in, mel lah thei sah in hung ding hen lang, lim vah nin peh phante, haosapi in lut nun peh. Aban hin nao hichen sua dinga nao ma. Amani jong kahin kou kit uve. Lungset thilpeh in lut melchih nikho a dingin. Lim. Thangboi Mistri. Thangboi Mistri um am? Aban in hin sim lang e, chu kigin thei diuvin. Chule Chinlenthang, Chinlenthang hung tam? Chinlenthang le Thangboi chun koi. Pausei Mistri. Anjai sei ta chu, nahon nasah lou le, a in chu umlou ding ahi na, Pausei Mistri ho. Pausei umlou ham? Pausei hung o. Ei na kidei vanga chu nahon, namo bol bol hoilou ding, hoitah nabol jeh uvin kipa umin. Nana toh jeh u ahipon, tuni in kilut ni melchihna dinga, eima nam pon hin nakisil ding ahi. Okay. Mathang ase, mathang ase, Mister Bijen, Bijen Robin Amuchou, driver. Akhoi hung chu kadai leibra, leirade somta, Siromta, Siromta. Siromta kakhat pira u. Ahanbasina Bijen Amuchou, masi ngasi sangkaba, ipa ningthou khoi sangkaba numit khang nangai. Akhoina, chaningba, phidi, sum ngakta jallaga chatkadabani, cha thakpa channa. Receive toubiro. Bana Mister Robin, Robin um am? Robin Leibra. Robin sung ngasi yorupa ngamtre haiye, aduna nakoi pi hon in lang. Ahung lou sisi, nakoi pi hon ta. Ama chu Robin, Bijen, Pausei, Thangboi, Bininthang. Tuna le ka ta mai koi pi ta tuna ta pi. Noi chan clear cut teng hi jong le, nupa te ti kha na mi cha hin. Na sei lon ho chan. Nupa te a chu. Pon chu ban ban a kan ko le, u na pi on di ta na. Nupa te ho, khotol a um nupa te ho, hiche ka insung diuva. I penna te, i nupa te kiti i nei uvin, amaho jong chu tuni hin, in lut ni melchihna in ponsil neo khat khat jong le pe ding, insung miten lunggel in nei jal in, tun amaho hin kou un katin, lungset tah in, in dinpi uvin tin hilanga, khatna, Pu Jamkholun Lonpi, Pu Jamkholun Lonpi. Ahung kikou sese, a insung mi toh, agom gom a kan kou dan in gel tau te ong. Amai Pu Jamkholun, Sapten Emeritus Secretary ti ho in Lonpi a dinga. Pu Sol na Pu Sol. Emeritus Secretary of Village Authority ti ho te. Abanin, Pu Otkhulet. Pu Otkhulet nam, ama hi Pu Otkhulet hi. Nupa kiti hi, alu na lu e ye. Pu te nia tao nang nin manpi je vin lang. Lim kapa yo he momo ti ta. Aban le nupate Pu Lhunhol. Lhunhol hoiya um am? Lhunhol. Abanin Pu Holkholal. Hello. Nei kum jong hi ka khantou mo kai. Pu Holkholal.